monde, azul fell-awen, ɛeslama-nwen ay imelḥan-iw. Ncallah aql-iken-id akk bien, aql-iken-id akk labas, tgerrzem, twenɛem, tferḥem, ncallah. Ɣabeɣ, dispariɣ, ẓriɣ, je sais, depuis tura, di Remḍan-nni, uẓameɣ kan, fecciɣ akk, dɣa dayen ḥebseɣ kullec. Kullec yebloki, d'ailleurs, j'arrive pas à reprendre. Comment ad reprendre ay aytma les vidéos? Dayen ikcem-iyi-d fenyin. Mais bon, je vais essayer, voilà. Donc, semḥet-iyi kan ɣef lɣiba. A tin iɣaben zdat wallen-iw, fukken imeṭṭawen, amek akken tura? J'adore Lani Rabaḥ. Donc, sslam d ameqqran i Lani Rabaḥ, ḥemmleɣ-t aṭas, aṭas, voilà. Voilà, acedhi cedhaɣ-ken. L'inspiration ulac. Amek akken i qqaren l'inspiration s taɛrabt? Amek akken tura l'inspiration? Allah ma cfiɣ, ah. Sincèrement, la s teqbaylit, Allah ma ẓriɣ amek i s-qqaren. L'essentiel, acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, init-d akk acu txeddmem, quoi de neuf, tzewǧem, mazal ur tezwiǧem ara, truḥem ar l'étranger, truḥem ara, tewwim-d la loterie, iḥeqqa, la loterie, ma wen-id-yewwin kulci mebruk, ur wen-id-yewwin ara, c'est pas grave, nekk ur d-wwiɣ ara, comme d'habitude, ẓriɣ ur d-ttawiɣ ara. Zzher ṭafi, zzher ṭafi, wala uxu lqelb ṣafi. Uyac. Oh non, on s'en fout. Acu awen-iniɣ, lɣaci ad ttaɣen itran i tyawin-nsen deg igenni. Uɣen-d itran, nekkni uyac, acu ɣ-d-iwwḍen? Iwweḍ-aɣ-d rriḥ, iwweḍ-aɣ-d waḍu akked waṛɛud. Uyac. Wehmeɣ kan, iḥeqqa, tagi tura mi s-d-yuɣ itri, d acu tesfaydi? Acu ara texdem yes? Est-ce que tezmer ad t-id-tṣubb ar lqaɛa, ad tecɛel yes tafat, ma truḥ tafat ad twali nettat yes? Neɣ tezmer ad tečč, neɣ uyac? Aṭas tyawin i yusmen, ah. Nekk ur ssimeɣ ara, akka ad asmeɣ yukan yiwet, yuɣ-as-d wergaz-is asandwich shawarma, aṭakus ad tečč tesseṛwu taɛebbuṭ-is. Caxmeɣ deg s yitri. Uyac imerki itri, isem-is Malika Taqbaylit. Et après? Ay, rnu yerxes, ad teǧǧ ahat acḥal yeswa. Yeswa, xedmeɣ les recherches. 50 euros, 30 euros. Lḥaṣul bṣaḥt-ha itri, leɛquba xir ar yisem-is ar waggur akked yiṭij. Voilà. Ma ṣḥab la loterie, iḥeqqa ẓriɣ belli xas tewwim-d ma tquluc, ur d-qqarem ara. Tugadem ad ken-wwet ssiṭ, tugadem ad ken, ala ssmakka, après, zeɛma mmek. Donc, aman waya kan les stories-nwen, di Marikan d Chicago, lḥaṣul bṣaḥt-kum. Akka a lxawa, iɣimi yid-wen am ṛṛeḥma, imeɛna tif-iken l'estomac lluẓa, donc attan d 11:30, la vidéo-agi ça dépend ɣef acḥal ara n-taweḍ. Donc je vous aime, je vous embrasse tous, ḥemmleɣ-ken aṭas aṭas. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, je suis active sur ma page Facebook, tesɛa 2K neɣ drus, mais bon, ncallah ad tali, voilà, xedmeɣ-d les stories daxel et tout. Commenciɣ iḍelli. Voilà, akka, ani ciṭuḥ en contact akk asif. Ur texdimeɣ ara di YouTube, ani di Facebook. Je vous aime aṭas aṭas, ttḥadaret iman-nwen. Bye.